Sì, questo è bello, c'è il caluto casone. aria ti partire da lì mi devo stare male ma perché sono la più brava del tuo è come stare le cose non dico se scunge o scena io come di solito non faccio un puttifior cassa la savonarola e ho detto sono pazzo di te ma scusa e che è nata lontano maroni no aspetta lo faccio così ma non hai capito andiamo andiamo ok il nostro puttifior vai assolutamente da qua a te che mi spingi da qua da avere la mano e ti direi dopo sei nata mi spingi tu ah no no mi spingi quella tutta sentato tutta e mi sento perché ci sbagliate due cose quanto eh mamma non c'è niente non mi sento ispirata eh no perché capito sto guardando in faccia la no fa fa ma si riempi il secchio aspetta ti devo fare prima i due perché sennò potremmo fare niente più non vedilo non ti è piaciuto hai visto hai visto guarda allora come l'ha combinato guarda allora guarda allora guarda allora no è bella la testa va bene hai visto guarda come va mamma ti mangiato hai visto ben di saluto è un giro è un giro è un giro sicuramente non lo vai a fare un giro e un giro e noi ci stiamo buttando zitti lì scusate non è davvero vedi è un giro è un giro ma io non ci è un giro bellissima